Karbi Anglong Seranglong Pugipudam alam ki ahok. Bonda non malom Karbi Anglong arlo natural resources kivirji ang angsi nang te bogbomlo. Bonda isi kamat hadam nang ji alama bangke me thangalong ri arlo kedo natural resources virdet lo polote konat penlo hemrit episode so kachela nawar sai kelongpo. Lason si Karbi Anglong Forest East Division ka parlo Silonijan North Eastern Range angkang Bogijan account bit ka parlo Sarihuti non malom Sarihuti Harlong kelok kephur hangjo hanghai anpinlo. Bonda Bogijan account bit BO Chingbai rong hang la Silonijan Eastern Range Ranger pronapteron ACF sitame lapuan hangjo hanghai aphita kethek longle chikrong deda jok Harlong kelok kephur atuma bangke aning hangaling si phurponlo. Langik tha bangso Harlong kelok Birda kachini pona tengke David Phang chobang ke ame thangalong le pata ke dolong si mining order chehanglo. Bonda order kilong vek adim along kavidera jok Sarihuti Reserve Forest ang nampelong si aning hang tikan Harlong kelok phurdamlo. Isi kamang humi alama bangke forest ang namalong lapuson natural resources ke pavira sai ke claim dam mate bulldozer che ponpen inglong ke paru hangjo hanghai aphita kopi aposi kelangdun pronglo. Silonijan North Eastern Range Ranger pronapteron lapen Bogijan account bit obi mate Ranger Chingbai rong hang kopi athesi ke dodun cliplo. Inglong aphuchong along bulldozer pen Harlong kephur hangjo hanghai anabangke thekdun longji. Mate reserve forest arlo aron re pen hengpi kipi pendanglok Harlong kephur long aron doma. Jongsi do pulote kodak loke tokla pen ave pulote kopia thesi ingnam rai komsai khetum kedodun clip. Bangso Puthak Forest East Division DFO Bikram Singh teron aphan karjudam hut kapachini pon atengke Bangso Harlong kelok kephur nini ni thomang bong pangton pon pupusi nang pachini don. Lasila buson aron kalipina dimalong mate forest along lealong aning hangaling pen Harlong kelok kepa phurlong lok aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Forest asaikam kilang abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangsitame RDP ponsi keme Kali pulote Karbi Anglong Forest kibir deji aphan der dedat tahai. News report Karbi Anglong Live.